Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya teman-teman. Nah, sekarang saya lagi menuju ke suatu tempat pemancingan yang baru yaitu di kanal ya. Di sana spotnya bagus teman-teman ya. Nah, nanti hari ini saya mancing ditemani dengan keluarga-keluarga saya teman ya. Oke, sampai bertemu di lokasi. Bye. Ini guys keluarga saya ini guys. Sampai guys. Kita mau ke ujung sana guys. Ini guys tempat mancing guys. Ini kita mau ke sana dulu ya. Keluarga saya ini guys. Oke guys, kayaknya kita mau pindah dulu guys di atas. Kita pindah dulu ke atas ya.
Ya, oke guys, kita coba pindah di sini guys ya. Nah, mudah-mudahan di sini ada cintanya. Soalnya tadi di sana ombaknya kencang, baru kencang angin guys. Jadi ikan tuh susah makan ya. Jadi kita coba di sini, oke? Mantap guys, dapat kecil tuh. Mulaan. Yes. Dapat lagi. Lumayan guys ya. Dapat lagi guys, kecil. Pakai umpan aja guys. Dapat ikan kerapu guys. Mantap. Ikan kerapu guys.